Heddiw mae Portyn Llaen yn enwog drwy Gymru oll oherwydd cerddi Huw Piw Glyn Davies. Rhamant y llonga bach oedd yn mynd i bellteroedd byd. Ond yn uchra ganrif ddwytha, hyd tua ei chanoli, roedd Portyn Llaen yn ganolbwynt brwydr ffyrnig, rhyngddo fo a Chaergybi i fod yn borthladd i'r Werddon. A fel y gwelwch chi, heddiw pan mae'n andros o fôr mawr y tu allan 'na, mae hi'n gymharol dawel y Mortyn Llaen. Roedd adeiladu cop port yn rhan o'r cynllun cyntaf i fynd ar lôn bost i Portyn Llaen fel porthladd i Werddon. Ond pan godwyd Pont Minnau yn 1822, fe laddwyd siawns Portyn Llaen. Yna daeth y rheilffyrdd a brwydr arall efo Caergybi. Roedd 2 gynllun rheilffyrdd yn arwain i Portyn Llaen. Un y Great Western drwy Bwllheli, a'r llall yn un yn golygu ymestyn rheilffordd Caer Bangor hyd yma. Roedd hyd yn oed yr O'Connell enwog yn Nulyn yn ffafrio Portyn Llaen. Am i fod o nes i Lundan nag oedd Caergybi o 12 milltir. A dim ond 7 milltir a hanner yn hwy i Werddon dros y môr. Credir hefyd i fod o'n ddiogilach porthladd ac yn un mwy hwylus. Fe edrychan obeithiol i Portyn Llaen gan y tybyd na fedryd gwneud pont tren dros Fenai. Ond pan lwyddodd Stevenson i wneud hynny, dyna yn 1847 ddiwedd ar siawns Portyn Llaen. Wel, dyna fo. Erbyn hyn dydy Portyn Llaen ddim ond lle bach tawel hyfryd. Fe ddinistriwyd ei siawns o i fod yn wahanol gan 2 bont dros Fenai. Y bont grog i gychwyn a'r bont tiwb wedyn.